Kang, pwede pa kiss? Uy, sana all. Sige. Karon, di na jud ko musugot. Ug di ko ka-kiss ni Ikang. Sige na lag Roger, hayahay kayo. Makita gyud ni ron. Tuara si Ikang. Pabor kay way kauban. Duulon be. Kang, Berto? Agwapo ni mo, Berto, oy. Bert, naibog pa ka na ko. yeah baby, much love brother. Kabalo ka, Bert. Dugay na tikang liwat-huwat. Sure ka? Ay. Lagi, Bert. Natingala, ramanggod ko nimo, nakalit ra kag kawala. Kabalo ka Kang, nikalit kog kawala para mo gwapo. Kita ka ane? Baby face brother. Bert, na-in love na po ko nimo maayo. Kang, manglaag ta? Sige, tara. Kang, gwapo na ko sa mong pananaw. Oh, hahay, muna kag si Badang. Abi na kong si Kuya Ray. Ito, Bertoy, ang ayan kasi mong long hair. Ipanindot yun din ako Kang para nimo. Gikilig. Ay sa Berto, asa magkunin mo dalon? Sa sagingan ta. Ngi, ka-scared. Ay sige, scared Kang. Kay moment na to ni. Kang, pwede pa kiss? Uy, sana all. Sige. Yan, kiss na yan. Di ko nimo. Hoy, Berto, naunsa man ka? Kang, Unsay Ikang? Nabuang naman tingali ka. Ikang naman ang baba nimo. nag-kiss man mi ni Ikang.